Ih. Double setrek bisa. Aduh. Alak bisa. Makan juga bisa. Kali mau melencar ya, gak kena. Ngono ya, lari guys. Oh, kena. Wah, terus bisa strike bisa. Tuh bisa. Tuh bisa, sekarang bisa. Bisa. Kena sinar matahari itu. Tuh malah cepot tinggal. Tuh bisa naik bisa. Kannya bisa. Malah cepot. Bisa, kannya bisa. Belanak tuh bisa. Nah, nih. Itu anglernya, angler pensiun ini bisa. Itu punya saya masih dikertul-kertul. Duh, nggak nutut pun bisa angler. Aduh, kena lagi bisa. Gorus. Ayo, gorus. Wih, rodok. Beli ini. Kena genyurang segorong pulau gak deh. Oh, karamban ini kini sampai lali ya. Aduh, apa dikit? Aduh, kena bisa setrek bisa. Bawah bisa tuh. Tanggung bisa tuh. Apa ini? Anglernya strike tuh. Apa ini? Gila. Angler yang ribet strike. Aduh. Gondolnya kok banter itu. Itu atas juga strike tuh kayaknya bisa. Gondolnya kari biang. Gak kena. Kena bisa. Alah. Jampret tuh. Jar double stroke bisa, ceret asem. Aduh bisa double stroke bisa. Astagfirullahaladzim. Double stroke bisa. Aduh. Alak bisa. Makan juga bisa. Tuh, makan juga bisa. Sem, tapi dia double stroke bisa. Double stroke bisa ceret. Nakut. Musuhnya double stroke. Musuhnya double stroke. Kayak mbak tak colin ning kene ya nganuku. Kok iso ngene ya? Dek iki ngono entuk loroan bener. Rasa cukup sekian pemirsa video dari saya. Ini hasilnya bisa lihat anak ini bisa. Anaknya bisa lihat. Ada anak semua ini bisa. Iwak iku. Iwak ini. Tuh saya dapatnya. Tuh bisa. Ini bisa dapatnya punya angler Angry Bird ini. Oh, bisa dapatnya. Oh.
Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.